Ja pierdolu. Pójdzie do góry, kurwa, to będzie... Ale nie o to chodzi. Z Opatowa jadą. Z Opatowa? Ci straż. Z Opatowa. No to ich pogięło? Przecież to jest kawał, tu jest niedaleko, jest remiza chyba. Ten śnieg nic nie da, panowie, to jest nic. To jest za małe, tu jest ciśnienie, jak już z opon poszło, to... Opona jedna poszła. To nic nie da, bo się pod spodem, pod samochodem, pod naczepą się pali. Nic to nie da, niech pan odejdzie, lepiej odejść, chłopie, bo jeszcze kurwa se krzywdę zrobisz. Teraz to już tylko czekać na straż, nic więcej. Jeszcze pod bakiem się pali, to zaraz będzie... Co? To są diesle? Ten śnieg nic nie da. Następna opona zaraz. Ale ty jak mu się tutaj? Co mu się stało? Opony mu poszły? Tak. Opona poszła i się zajęło wszystko. Na innym hamulcach na josie. Mamy samochód. No jasne, przecież to i tak jak i ten obydwa ubezpieczone ładnie. Sakra. Zbijamy. A, zanim odjedziemy, to jeszcze minie trochę. No, ale to strach trochę jechać później. Zaraz się, jak pójdzie ogień do góry, to się drugi też zajmie. Tym niech odjedzie lepiej, no, czy po straż musi pojechać. Ło, już idzie ten, ogień już idzie do góry. Już się zajmuje ten u góry. Zajmuje się? No, już do niego dosięga ogień. Już się ten u góry zajmuje. Właśnie o to chodzi, trzeba uważać. To są diesle niby. Czy odpolą te kurwa gruchoty, te straże, bo to mrozy były. Kurde, to jest Ale najlepsze jest to, że ogień już dochodzi do tego, do górnego. Już zaraz się zajmą. Tak to byłby tylko jeden, nie? ta temperatura to wszystkie rozpędza. Te gaśnice to są psiknięcie przez, nie wiem, 10 sekund, nawet nie. A, to. Ja pierdolę, gdzie ta straż? Świczka możesz kurwa zgasić, a nie taki kurwa ogień. Jak tam mój telefon? Już zgubiłem. Przejebane, bo się łapie górny. Tak, górny już się łapie. No. Wow. A teraz to już obydwa na górze się łapią. Teraz się dwa dalej zapalą. No, już się dwa zajęły.
No, już tamten już się topi na górze. Tragedia. Ale jaja. Palą się nówki 3 już na razie. Z gaśnikami się robiły. Straży na razie nie ma. A ja nie przejadę, bo kurwa już chodzę nie przed samochodem. Kurwa, no ludzie padają. Wow! Co to jest? Teraz Teraz to jest masakra. 5 metrów ogień. To całe się palą, już jeden to się praktycznie spalił, patrz, a te dwa u góry na lawecie, nie? Jak z baku idzie ogień. A z baku idzie bardziej wodą spierdala. No nie? No tak, nie, no na pewno mają, ale nie mają dużo Ale to jest zbiornika. diesel. To są diesle, to wiesz, co tam jeszcze. Go rozpiął, że nie rozepnie. O, Andrzej, kurwa, teraz to jak się palą 3, to jest ogniana... Ale on nie odepnie tego naczepy, nie? Teraz nie odepnie. Właśnie, ta hydraulika widziałem, że A, człowieku, tu się już 3 pali tak dokładnie, no. Nówki, gańszczówki spalone. Koło kurwa, koło nawet, nie? A widzi, a to akurat w prawej stronie, to tak gdzieś się tylko do... Jeden wjechał, ale nie wiem. Zaraz laweta pierdolę. Jak zaraz samochód walnie. Samochód. jeszcze kabinę spierdala mu tam. Nic, A stoi gdzie on się- normalnie o, na drodze z góry koło. O, słyszysz? Teraz pali. Hydraulika kurwa pójdzie. Zapierdolę. Weź te papiery z tego auta, weź papiery! Bo hydrauliką pójdzie, olejem pójdzie do niego! Weź papiery wszystkie! Olej temperatury dostanie się twoim oku. A, ja to widziałem. Zobacz co się robi. Nic, to ja to ja akurat pierwszy do przejazdu, bo zatrzymałem się, bo... Jak się zaraz... Weź wszystkie papiery i na bok! Olejem pójdzie! Za mała tak jak... Bo jak oni nie przyjadą A zaraz, czego to nie razem robię? z Tak, tak, no bo- ciągnik się To zajmie. ma hydraulicznie, wiesz, te wszystkie podłogi. Olej się temperaturę Nie wiem, czy laweta zaraz nie Jeszcze pójdzie. stoi Nie może całe. pójść. No już się ten trzeci Ciągniki popuszczają i chuj. O, trzeci się zajął już. Pakiety pójdą. Czwarty znaczy się. No. Ale moment zajęło, nie? Sekunda, moment. Chuj mi ze szarą. Przewody tam olejowe. Przewody olej, no puszcza ciśnienie. Ale tylko strażę się jak Łukaszą, to przejadę, nie? Kurwa jak wojna. Olej to na bok, bo kurwa nie wiadomo No już tamten się spalił cały, nie? Jadą! O, jadą. Gdzie jadą?
stamtąd chyba. Coś słychać. To jest ten stąd, nie? Ten nówka? Tak. Ja pierdolę. Jako Patowska to dobrze, te to są przygotowane na tego. O kurwa, taki Mercedes. I tylko tym? Tak kurwa, to jest. Co to jest? Co tam? Teraz to się nie przejedzie. Daj no trochę, daj no! Lej od przodu, tak żeby się pan Te to i tak już są załatwione, nie? O, tam i tak się zajął ten czwarty. Cztery się zajęły i tak. No, od przodu było przede wszystkim. Od przodu tamte, żeby się nowe nie zajęły. Żeby się tam u góry nowe nie zajęły. Przewodami hydraulicznymi, olej. O, dokładnie tutaj, tak. Ale tu dostanie. Tego tu stoi tylko przodku. Nie przejedzie. Ej, rozpoczynamy! Najważniejszy nie gleje. Tak to chuj spalony, to już chuj podniósł. A muszę dalej podjechać. O, jedzie następna.
ten to jak puści pompę, to będzie jazda. Ale ten, żeby tu stanął na boku. Ten rzęchol, nie? Stąd jesteśmy niepoważni, proszę się odczuwać. O, takim to jak walną pianą to moment, nie?
To jest stanówka z tego. Ale i tak się 4 zajęły i tak. Jakby straż przyjechała od razu, to by tylko jeden się spalił. I to trochę. Będzie promocja na Passaty.